bazarot bela hoye lokko hot mulo. Hecche hole hi gojjoi tor porom giritti bhandalottun hi golle? Porom giritte mojitti. Geng hollare gojiyo jowan sitti hoye bana got pujo. Bajarani bela hajtelem hajcho marine sitti hebol ya jajtelei. Ecche hole bo tor bala mondo hoboro moddhe suni bere mojitti. Jon retto akkedi pan hili koloi mojitti pane pulene bajtelei. Oye pujo bole bojorot kuji mokkene songorot dulo hadiya dogorot. Dadare benne horone suni bette biline sorboritto pala suni. 10-5 jono mujunge bhala mondo ecche holibo ujon bada ki age, mora mittu ki age, doja dojpo ki age. Sunam hunam bele samenedi baribo ne komibo, girittir moddhe mojitti komibo ne baribo. Sini jokke hulibo suni bette biline, tui do hebal ja koborot mojitti. Iduro dandole bela sitti huye bana hojeyo, jowan bo dhormo hoibo mojitti, hulibo gingli godo hoibo gojeyo. Paja harat bela phomare padri gajot koa de. Hecche jogon molokko huli hi 10 jono mujunge guri. Ecche hobor batta suni bette molokko godo hoyot dile de sol baj paba mojitti bumbatti dile molokko. Pan hilikko loi baj tele hundibo sorgo purir mojitti omritto sudu mod ek goloj dile di. Lokki sakki gurine, hokkuni sakki gurine molokko togon hi gojjot hajar mor tenga bo dine di. Thalot dali bele hoye bana hadon doi mojitti suli suli ne padong poi. Senotte gojela hegene tui oiche hole bo mojitti hoye bana godor poi. Manik begena bela sagongor bura bundukko tagongor. Porom girittire ecche tar sonali botta hoda molokko jowan purei nei ikkine mojitti bala mondo hobor hoda ne hoi dongor. Porom girittire mui hoye bana dagongor. Bure bani bela hoye bana tibidye mojitti hen hudu gelo jani giritte. Kusinare hul bela horebo sorma huroso hoye lokko duye lokko sorebo. Ecche godo huyor moddhe hobor batta hulibo hoi diber geng oile tuno okto ol mojitti. Ikkine holle bo dhormo battire salam guri, mojitti lokki udire salam janinei. Hecche holibo dhormo battibo lokko hoye bana hiya dhorebo. Badi gut gutte bela hoye bana hotta hol mama. Hekkine jogon mojitti potte raji purinei porong girittor hobor hodagan hoi dibatte mor oktol. Oye baccho bela sajeyong, bariccho sumine sareyong, taol hini dareyong. Sorgo hulettun mamare dagine sorgo ritto mor lokki godor poyor moddhe lokko ajorot bojeinei mui rageyong. Boron bhat pile bela sitti huye bana bhat dibo mo sitti. Ajo olode lokko dore dagi sale necchi dhormo batti mo sitti bhat dibo. Oye baccho bela sujunge bile dagilung hujunge hecche gorol lokki mo sitti. Sul pach paba dinedi hecche lokki rageyonge sitti hullibo sotto borsor lobar bilinei mujunge. Oye puja bela bojorot kuji mukke songorot dulo hadinne dogorot boyer baje bor gorot. Ha, bela guro bei. Dibe bojor bela gudi jar tor icche hullibo sottur sogole bela akromon kiju guri jiyonde sitti to gorot. Juro jurone belo boi hujo danun khelo hoi. Sotture hiju akromon gojjon tor icche gorol holode mojitti uttor huledi gurinei sotturun. Sekke hulibo sottur icchon sitti sena hulibo hoya to gorot. Mora gajot bela bannyo sar jolok hadane holok jar. Sotture tore akromon gurinei porane mari no pari molokko. Ecche bortomane dibe bojoro godi jar tena holebo ki oye. Se bojor docche parapang hondibo mojitti guno har. Joda loge bela hoye lokko horom lo. Se bojor mitte mitte gurine tottun oye je sitti holongo. Alu huri bela hamador mojitti, joda loge samalor mojitti. Sorgo huri icche sorgo dinno hoide retto bo, denot moddhe rageyong Sorosotti madure. Lokki bocche denedi molokko Sorosotti bangedi sorgo retto rageni ai. Tacche hole bo mamar hole Sorosotti hoboro hoda loi mui hongor hebolle guro bei. Juro juro bela belo boi hujo danun je helo hoi hulunge hodagan hebolle mo dada bocche oine noi. Oye baccho bela sujunge bile dagilung pujunge sidinge oi oi biline giritte ham helo. Tela oide oi hotte hodani bele tigedi lakke biline sidinge giritte jogon ham ei hoi gelo. Sidinge giritte hotte oide oi mojitti. Oye buja bojorot kuji mokkene sorot. Dulo hadi bele dhogorot boiyer bachchene sitti bor gorot. Aro hi oye mo sitti? Ei bortomane gotidor mecche majjor moddhe, monokko prottom somade siyer moddhe, tor goror moddhe. Edokke muribar sombhabona elo, sedokke gurinei lokko osuk bisuk oyo parapang to gorot. Suguri hini bele abala, maccho marinei pabala, mo sitti nobo sajelung sabala. Tottun baji jiye parapang mo sitti, bortomane ecche 4 bojor gudi jar. Tui baji parapang sotturu loiya sitti, tena hole wa ma bala. Hotte pelelung mela juror sei hamar dhoan hocche lolung dei. Tor ekkan huli bo hoye gurobe. Mama otte oine noi hijeni, tena hole wa tor ekkan. Goro manye hecche giritti sumulong manye age bilinei mama hor huli oine noi hijeni gurobe. Baricche sumi bele sareyoj, tagol hininei dareyoj. Ei se ecche holibo mo sitti mone mone siyan manosi gurinei molokko. Giritti polibette bilinei hoide na Lokki pujo ekko dibe bilinei giritti sumulo ekkan holibo rageyoj. Udile bajar, udile bajarot bela sitti hoye bana hauji sigon pile loine saoji tui do gojjoj hebolle guro beibo manuji. Oye hujone bojorot kuji mukke songorot. Ecche holibo lokko hoyebo mo sitti dhane gocche sudo mo sitti jigun pebe no bojor bo purine jokke holibo puron bojor godo obo. Sokke holibo lokkire bujona guribe bilinei lokko giritti sumulong guribe bili togorot. Juro juro bole belo boi hujo danun se khelo hoi hotte odagan hoye mo dada oine noi. Alu hurine bele hamador joda loge samalor mo sitti. Yen do mor Sorosotti mama hor. Badol mari bela hoye lokko hobugo. Bandor beradon bela sitti hoye banaiya sobugot. Duge holo je gurinei sitti. Morayo noi, jedayo noi gurinei. Tena to sonar lokki ghor bari moddhe tuibo godo bojorot moddhe nichchoi pojjot parapang osugot. Juro juro belo boi hujo danu je khelo hoi, jedokkani hobor hoda dore hoi dongor guro beini oine noi. Jumot khuji bela thide baj pani bore long mide baj mo sitti. Sorosotti hoda loi mui hongor ecche duniyat. Mama hoda loi mui hongor nagi hulung hijeni mije baj. Tenga baine hudoro sette gorongotte dadattun mui. Nabajia hoboro hudoro. jide bele siner hoi sidinge porong giritte hotta gengulle hoda doge jitti. Je sumulong manye mojitti sorbo bujurbo osugo delo de gudi jiya hobor hoda nije gengulle hoi mojitti. Teda gojje giritte ebol je sige rot mojitti oi de oi. Dulo loge bele hara bang sana loge je tara jan majitti bazar berene kara on. Aro ekkan mama hor bocche holibo dhormo batti sakki guri mui hongor. Jodol udi bele sabobo mode hiye kap lobo mojitti. Sotto oine judi mije hoi toro hudi golbo pabobo, mui hocche ma Soroswati hoda loi mui hongor koborot, moro hocche hajar hajar hudi hudi pabobo. Muiyo no hor je mije bak. Baricche sumi bele sarei oi, thagol hinine dharei oi. 500 bojor icche godi jar hebolle guro bei. Dhormo mondirot jeinei je hicche hulebo hoyegi samni obar manye ekkan toi rageyoi hebolle guro bei bo oine noi. Suli suli bele hoi dilung, debta bujot hoi dilung, gudi jiyar hoda hodokkani hebolle guro bei tore icche hoi dilung. Guri pide bele thegongor mojitti era hodine segongor guro bei. 5 bojor somecche tor manye no sire, acche notte bili samini manye no sire. Ei Biju namitte judi lokko samini oine sirele to hiju tor holli hiju mukto upai mui degong. Bojoro bidire no sirele mala nicche tor holibo mora mittu degong to gorot. Oda bara bala tujjare mojitti sena hulli hoye hi? Bara hojine kujjare mojitti. Goro dogin huledi tottun agon aro dijon sotru moloko hoye bana sotture akromon guribar tore hulli pak didiyon. Ekkena solibe hebolle sigonda hoye bana uikkare. Juro juro bele belo boi hujo danun helo hoi sottura honde dor oine noi. Jale mari bele huye lokko pek baji. Sigon sora bele huye bana thek kabi baji belung sitti dek badi. Tor ecche gudi jiye hoboro hodani mui dilung goye bana saj guri oine noi guro bei. Oye baccho bola sujunge bile dagong hujunge 10-5 jon bereye guri hiji hudumbo. Debar lama talukdar bujo hije raja baccha bocchon di bekkune suno ba guri ni hai. Siyan sakki gurine salen oine noi na mije hoda mui golung. Pujor gorotte tottun hulunge hodani hebolle guro beibo oine noi. Pagana dan dije bela hoya bana hoi sini sibi gaccho boi duli. Porom giritte hotte king hoille jedokkani hobor hoda hole oide oi bilinei mojitti. Bekkani siger gojje sitti oi bile hoye gi jumon habine baj pone baj turi habi saillone. Suni gelakke 10 jone. Huro hodogot bele boda song horomo logenne joda lo. Aro ekkan tore mui sale ami hoda hobor moddhe tore hom. Alu huri bela hama dol mositti hoyegi, tenabo habar doganor samalol. Ikkine nuo guri tor agami hoboro hoda mama hor. Suli suli hoi dilung tor icche hulibo, sottura onde hoda no hoi dilung. Hoda bara tujjare thebe biline hecche holung mui uikkare mositti. Oye bujo bela bojorot kuji mukke sohorot dulo hadi dorot aro degong samenedi tor icche. Icche puron bojor jodi hodo hoi hecche mositti Biju bidire udi niya. E tin major huddaye mui hongor mositti tor icche haro hulibo osuk bisuk puribe. Siyan mama hotte icche hulibo tore hujungor agami hoda icche un togorot. Mora gajot banyong sar, solok padane polok jar. Uikkare judi kam gorossani tui judi dole judi no goroj, sotture guri dibo tore samanedi. E dibe major hulibo mositti bidire guribo gunohar, tor hulibo sonar gorbarit puribo gunohar. Suli suli de hoi dilung, debta bujot hoi dilung, hedokkani tara kobor hoda hoi dilung. Dona duni bela jumburi hudolo lami gui puri. Ikkine hoboro hodagan hoi dilung icche hondibo hoyaba na thum guri.